Саламатсызбы, һеҙҙең менән Башҡорт интернет телевидениеһы һәм мин Заһир Эшкинин. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта билдәле йәш йырсы Гөлнур Ҡарабулатова. Сәлам. Сәлам, Гөлнур. Хәлдәр нисек? Һәйбәт, яҡшы. Нисек килеп еттең? Һәйбәт кенә килеп еттек. Беҙ Пробка эләкмәнеңме? юҡ, пробка булманы бөгөн. Ярай, беҙ бик шатбыҙ. Гөлнур Урал моңо 2010 фестивалендә 3-нче урын яуланы. Башҡорт халыҡ йыры менән бит. Һәм береһе минең эстрада йыры булды, үҙемдеке. Нисә һуң бүләктәр Урал моңо 2010 конкурсында? Әҙ дә түгел, күп тә түгел. Ярай, был аҡсаға нимә алдың? Мин 2 яңы аранжировка яҙҙырттым шикелле. Вот шәп йырсы үҙенә аранжировка яратҡан. Гөлнур, һине бөтәһе лә йырсы булараҡ беләләр. Мына өйҙә эшләү буйынса, мәҫәлән, аш бешереү буйынса һин нисек? Аш бешерергә яратаһыңмы? Ғөмүмән, башҡорт бәлки аш-һыуҙарын беләһеңме? Мин әлбиттә аш-һыу әҙерләргә яратам, сөнки мин һәйбәт итеп тороп ашап алырға яратам. Минең аппетитым Күренеп тора, һәйбәт. Күренеп тора. Минең обмен веществ яҡшы. Мин ошо бигерәк тә 2 йыл эсендә мына нисектер үҙаллы тормошҡа нисектер аяҡ баҫҡас микән, шул үҙем аш бешереү яғынан хәстәләргә өйрәндем. Әсәй менән атайыма ла ваҡыт булғанда бер дә килеп ярҙам итеп берәй тәмле нәмә бешереп китерергә яратам. Шулай итеп яратҡан аш-һыуың ниндәй? Минең яратҡан аш-һыуым юҡ, әммә дуҫтарым килһә, мин уларға үҙемдең бер специальный үҙем уйлап сығарған бер соус бар. Тауык өсөн. Соус ат Гөлнур Ҡарабулатова. Әйе. Шуны бешерһәм, уларҙың бөтәһенә лә оҡшай. Әммә һуңғы ваҡытта мына ошо ярты йыл ваҡыт әҙерәк булып китте һәм һуңғы ваҡытта бер ергә инеп ашап сығам. Макдональдсҡа? Юҡ, Макдональдсҡа түгел. Аңлашылды. Мына өй хайуандарына мөнәсәбәтең ниндәй? Бик яҡшы. Бик яҡшы. Минең 2 бисәйем булды, атайым бисәйемдәр менән йәшәгән ваҡытта, бәләкәй саҡта. Береһе миңә 7 йәш саҡта булды, икенсеһе 11 йәштә. Һәм уларҙың икеһе лә хәҙер беҙ менән йәшәмәй. Береһенең холҡо насар булды, беренсеһенеке атайымын үлде ҡолсығаны түгел, алға апарып ташланы. Шары ул тағы ла әҙерәк эштәр боҙоп шунда үҙенең холҡон күрһәтеп йөрөнө. Холҡо бесәй булды. Холҡо бесәй булды. Исеме Сәмиғә булды. Атайым үлде ҡушты. Исеме? Сәмиғә булды. Икенсеһе Айбикә. Уныһын да атайым ҡушты. Уныһы миңә тыуған көнөмә бүләккәндәр. Ул беҙҙә 2 йыл йәшәне лә. Шунан ул кейәүгә сыҡтымы? Кейәүгә сығырға теләге булғас, ул әлбиттә ҡыҙ кеше булғас, Айбикә булғас, ул тышҡа сыҡҡы һөйләй инде. Уны шулай уҡ беҙ уны менән ыҙалап стерилизовать иткә килмәй бит инде барыбер. Ул бит тере йән, шуға уны алға апарғайныҡ, ул хәҙер балалары менән бәхетле йәшәп ята. Ярай. Гөлнур, әйт әле, мына хәҙерге башҡорт эстрадаһында, бигерәк тә йәштәр башҡорт эстрадаһында плагиатты тип әйтеп булмай. Сит илдәге музыканы алалар да, шуға башҡорт һүҙҙәрен ҡушып, шулай итеп йырҙар йырлайҙар. Һуңғы ваҡытта шул тенденция күренә. Һин ошо мөнәсәбәтең ниндәй ошондай йырҙарға? Кәрәкме, бәлки, ысынлап популяр йырҙар бит инде улар? Популяр йырҙарҙы бит берәү уже йырлаған. Һәм уларҙы ҡабатлау минең өсөн ул кире күренеш, сөнки барыбер һин йырсы икәнһең, үҙеңде бәлки йырсы итеп кенә һанайһыңдыр һәм һин тамашасыға үҙеңдең хис-тойғоларыңды, үҙеңдең эмоцияларыңды нисектер еткерергә тейешһең. Берәү һиңә тиклем яҙған йырҙарҙы үҙеңсә эшкәртеп, тағы ла тамашасыға шулай итеп шундай үҙеңдең вариантыңда тапшырыу, ул нисектер белмәйем. Һәр береһе үҙе һайлай инде. Уға нимә оҡшай, бәлки һинең фантазияң етмәйҙер башҡа үҙеңсә йырҙар яҙырға. Минең ундай бер тәжрибәм булды. Шул Чики-Чики тигән йырҙы, Йәли-Йәли тигән йырҙы Радик Иләкшинән йырлағайным. Әммә мин башҡаса ундай минең ҡабатланыу булмай. Сөнки барыбер үҙеңдең йырҙарың кәрәк. Гөлнур, мәктәптә уҡығанда һиңә берәй егет оҡшағандыр. Миңә гел дә егеттәр оҡшаны. Мына мәктәптә уҡығанда һин егеттәрҙе үҙеңә ҡаратыр өсөн нимә эшләй торған идең? Гел дә төрлө спектаклдәр ҡуйып, ҡыҙҙарға бейеү ҡуйып, тәнәфес ваҡытында ҡыҙҙар менән сығып, репетировать итеп бейеүҙәрҙе шулай итеп йәшәнем инде. Һәм егеттәрҙе гел дә спектаклдәргә үҙемдең партнерҙар итеп ҡуя торғайным. Оҡшаған егеттәргә? Әйе, мәҫәлән, бер егет
Мына таныш түгел таныштар деген бир бар бит, яңгы ел. Тапшыруу байыстала көрдүк. Мында менин атайым теште Гүлдар Эшкубатова, шунда төрле Вахит Хызыров. Һәм ана шуны мен кустым менен күп итеп карап, ятлап алып, 20 мектепте мен шуны үземдин классымда спектакль этип куярга булдым. Адак шу укытучыларга, ата-әсәйләргә күрһәтелсен дип. Һәм шунда әлбиттә үземә төп рольдә алдым. Һәм шунда егет ролена? Төп егет ролена шул үземә акчаган малайны алдым. Кем булды инде ул? Исемен исләмәйм, дөресен әйткәндә, С хәрефенә шикелле. Салават бәлки. Юк, салават түгел. Һәм шулай итеп, адак ул артымдан югырып йөрүне, ал меня уже охшамайды. Акасан ниндәй мәлдә һинең киләсәктә йырсы булам дигән теләк туды? Шундай төпле теләк дип әйтәйек. Мин йырсы буласакмын дигән. Дөресен әйткәндә, ул баласактан килә бит инде. Мин 3 яшь тирәһендә мин bir 30-40 йырга йыр бере торгайным. Башкорт халык йырларында һәм телевизордан ишеткән, караган эстрада йырчылары мин Нәҗифә Кадырованы ярата торгайным. Гөлдәр Эшкубатоваларны, Каран Харай, без шул йырларда үстек һәм шул йырларны тыңлап, әлбиттә, үзем йырлап, әсәйем дә күрә торгайны, атайым да күрә торгайны. Атайым гел дә әйтә торгайны, һин йырсы булмайһың дип. Ул белмәйм, менә мин тамырда яздырып алып кайткан йырларны тыңлатсам, ул әйтә торган, менә ошондан асар йырларың, ошондан асар. Мине илатып, мин бәләкәй генә бит инде. Һин йырсы була алмайһың дип әйтә торгайны. Һәм ысынлап та минең ниндәйдер мәлдә ысынлап та бәлки йырсы булырга кирәкмәйдер, бәлки ысынлап та икенче юлда хайларга кирәктер дигән уйлар барлыкка килде. Һәм журналистика юлын хайланым мин яңлыш. Яңлыш дип уйлайм. Әлбиттә, миңа телевидениеда эшләү охшай торган. Әмма БГУла укыл миңа охшамады. Ысын әйткәндә, эшләү күпкә кызыграк, ул укудан айырыла. Һәм шул вакытта БГУнан китергә уйдыгас, ният тугас, мин аңланым инде, минең юлым ул йырмы юлы. Унан башка тайпылмаска кирәк. Гүлнур Карабатова касан кийәсәгә инде? Белмәйм. Берәй вакыт сыгырмын, әлегә минең мондай максатым юк. Аңлашылды. Әлеге вакытта һин йырсы карьераһын төзергә тырышасың. Йырсы карьераһыннан башка мин бөтә мына Ер шарындагы төрле кызыклы илдәр, табигатьте күргә килә. Барыбер мына Ирең белән дә күреп була. Күреп була, әлбиттә. Әлегә ундай кеше юк, һәм ундай кеше мин барыбер Усайт бишләй нык требовательный кеше. Мин үземдән насаррак, үземдән түбәнрәк кеше менән барыбер осраша алмыйм. Кем ул һиннән түбәнрәк кеше? Түбәнрәк кеше, түбәнрәк буйга түгел, максаттары, теләктәре һәм дөньяга карашы һәм кимәле буенча. Егетләр, әгәр дә һең дөньяга карашыгыз киң булһа, максаттарыгыз зур булһа, Гүлнур Карабатованың әлеге вакытта һәйгән яре юк. Контактта Гүлнур Карабатованы табып була. Контактта күп язалармы һиңә? Һинең көн һайын язалар. Башкорт иҗади берекмәһеннән бәләкәс кенә бүләк белән Башкорт футболка. Класс. Монда Өфө фотошелгән. Елы тәңдә тосын, матур типере, сыгыштарында кей. Килешәм. Килешә бик матур. Кадерле дуслар, шулай итеп бүген Башкорт интернет телевидениесында Гүлнур Карабатова кунакта булды. Dur рәхмәт һиңә, Гүлнур. Рәхмәт. Һиңә күп итеп dur иҗади уңышлар теләйбез. Концерт оештырырга язсын һәм киләсәктә һәйгән ярыңны табып, күп итеп баллар тулырга язсын. Рәхмәт. Сезгә уңышлар. Килә асрашкан тикле. Selam, muy selam. Меньше говори Гүлнур, бездә Пока. Достар, шулай итеп, бүген Башкорт